Leh ym rap ka. Ho, ka man leh uni u heh. Chun call biang ka. Tang kam ya nga na kheiñ poh ko nga ta kheiñ pam ka tang rap. U khrum u rap ma bei. Wei boon kaam wei ka utu tæ, ym sñiaw em kaam hi rap phone. Tæ rap e ka leh pyrsa boi em kaam jooh yoo tæ u phone u. Jan u phone u neibynta u khon yong o. Asten de u khrum u phone ra ong kuli bha u khon u leh. Bha u khon u leh da booh chynam i o kamtu da u heh bai u da u dep bai u tu ka skor dep su khnang da nong dep su khnang me ban jam da u sdang. Han ba yaw Blai wa stad u man kamni tæ. Ne pathan police tu chai ne. Phone phone biang wa pait bei. Tæ rap pait tæ pyrsa. Kammon rap a. Kammon rap pait tæ bei. Wa boon kaam e, dam ka leh e, ka utu. Nga dang boon kaam a bei. Wei, sñiaw ka u hiar slap e tæ prop, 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 prop ne. Do, yoo sar si bha katæ ka pyrsa. Mynstep u. Ya pyndei synjat ko, tang ym phær i, dei pyndei synjat e tæ hiar ka slap leh ym phær i. Wei jur sang tu slap sñiaw sar, kammon itæ ri. Dang ne kan mynstep tu rang i ka sri. U tne sang kata ka sngi ko, u pyndeiñ synjat u lai khawai. U kata, phær i. Ish, ni mi ban chap ka lok mi ka leh da ka nongchun u sar. Kammon leh ani nga pisa lem em, i booh mi leh ym poi thaw o. O, mi ban chap. Mi ban chap. I wi kha ya mi, yu jia ya mi kamni. Kalam. Ma da im hei duh tane mi ban chap kamni se. Ong ka phone du ka ri leh. Ym yoh ka khlem du pisa phone cha ka lok mi leh ym receive ko. Thoh di message leh ym pait ko. Leh him dam ko tæ dei ka sap phone ne, pait suk slap katu jur. U hiar, u, receive ko rang mri katæ. Na slap to, na slap ham hiar to, na slap rang neibynta pli mi ban chap, please. Please, na slap ka pat i mi, please. Ish, u sar pynhiar chynam i Blai tu slap kat ym yoh um u i pli mi ban chap. Kammon na ste tang 10 dam em. Ro thap balance ka tu pisa, ma dam ka thap balance. Tang yoh the di u tang ko um i pynti u ta hiar hiar na slap hiar. Rang mi mari i tip sap di nga tu yang u ini. Wei em bru wan i u. Yow yarap ki nga yow li booh u cha yung ka sa bynta. I ro lok i wet ko kamni u jia. Man phone rap ko. Ong phone ko phone ko yong o leh. Ym tip ka wai lok, kat u di khang lok u. Ish, hoi wet jia mi ki ni mi ban chap. Tip i u khai mi kamni ste. Sanpun bam da ja. Sanpun pa chini yu pa ki khi yu pa ki kreh. Lada kamni u leh phi. Lada kamni u sñiawsih phi, lada kamni u man bru phi. Yu pa ki kreh khana nga ma Sanpun. Sñiawsih bait phi neibynta ka Lily. Do neibynta wa maya bru ka chawi. Em hok i ka tu maya yu tu David. Kam ong tæ du ex katæ. Ka ya ka lok hi ka bru yoh phi tæ ham yoh luti hi. Wa toh katæ toh ka yong phi ne. Please. Nga dam sñiaw nang de u boo di u pait. Nga dam pait u boo ngam tip de o. U boo to boo tip. Tip de. Chania phi ki bru tæ nga tæ. Lada ong do boo phi na de em chania o. Em chania o parla. Ma du mi ban jop na tæ chania sang o. Mi ban jop to dang im i u. Kammon u khana i ka. U to u mi ban jop ka dang im u. Kammon u leh u yu phla i ka. Tang u. U parla i rap chemphang ki kreh o eh. Man hi u khana i ka. Nga tip ka na dia tang u. Mem hi de kwah u poi kha pha u mi ban jop. Tæ daw. Puri ba u dang im u pli mi ban jop. Naduh itu u lai kli tu nong thoh khubor. Katæ le u pynbor phi le um yi, phi da u heh, tæ phi pyrkhat hi jam yet ne. Tæ hala snai tæ lem nang ri de phi ka kamni ba u pyrkhat phi neibynta yong ka Lily tæ, yong ka kong Lily tæ nga nai tæ u ilat hi ba ese u kreh kam nu parla kam ong tæ yong nga hi. Tæ yu hi u parla le um ya hok hi u yong nga. Tæ bai ku slai ai phi ta ba ki kreh man pyrkhat ha skhiat kat parla u em. Ma u thied phi da ka dut, u thied phi da ka dut ma, da ka dut mesti. Yow dih phi. Thied di. Ta yang ai ta chi ka ta ban ni. Take care sang ka di ayang. Ngan wan. Hey, excuse me, krum ini he. I thom chini, i thom chini, dep mi ka u kani. Ka bru ko nga mi ya. Hey, u wan chini le u mur khana i mi ne, u mem de ne mi ya i ka. U pynting ya mi ne. Kammon tæ katu katu de sok ni lang ha mi u ka. Dang li ong wan mi nga de yong ka i tæ. Chi si mi ya ka i katu ka bru tæ ne. Katu ka bru de kait tæ ne. Yu ong i mi u toh ka Lily toh ka bru de kait. Ka Lily toh ka bru de kait khana i mi. Ka ro man bru de kait mi mi tæ kumban mi ka Lily bru de kait. Jingskhiat u khana i mi tæ mi ya hok i u ka no. Tang wa u khana i mi klim ka nga. O no tor i mi tæ. Tæ no chem mi ka. Mi ya mi le klim bai ka mi. Katu ka bru ym kheiñ kor ka tæ ne, ym kheiñ kor ki tæ maya tæ ne. Mi ym kheiñ kor i maya yong ka tæ klim ka mi, ym bai mi pait nga le ngai le. Han ba ya use ken nong tæ ym em de maya mi wa ka, lu ym em de maya mi wa ka. Yol ti dong maya biang ka nga sene. Ya mi tæ ym tikna de hi mi kata katu por umut mi ka u pynyap tæ ym tikna de tang yo krum mi ka katu. Ya jiban nga tu chadia o. Pyrchang o tok e skhiat u nga. U dang o, u cho sam le, ym sñiaw. Ym sñiaw em lad o. U sam batan, da mut u nga u pynyap. Wan no re u nga, wan no re u nga, sñiawthooh yo. Tæ thooh biang u nga, kwah biang u maya u nga. Mei tæ, tæ ba yo, ni jinglong yong ki bru. Han da ya, kam ka ni mo, ka sla bha yong nga. Slap hiar, slap hiar. Yow sait mi ki, kini, ki um khmat ki yong nga. Ni ro ni slap u man. Kam u best friend yong nga. Ana slap. Mi ya sang ya mi. Ya yu chania ka tu blai. Nga sñiaw mut de ki bru chania. Hey, hey, hey dong, hey dong, le pha kam ni le yam sang to. Ni sang le pha dot ma dong, he? Ma, sñiaw bha ham cha slap. Ham lai klam ya nga, nga ka bru ka chem pap ka chem jingjar. Ko em bu sla bha bla ya nga ini pyrthai ni. Tæ daw, du ko yam, du ko kai ki um khmat kam ni. U pyrkhat u bynnu la pun ya nga. Lagi bru wan bia hoi. Wo chet ki nga, wo chet chukor, wo chet kylla ki ya nga. Nga wan pyrchang nga u khana ya ki. Da e ki nga. Da chania bha u. Da wan nga u e. Ni sang u tæ u le du kam tæ kam pha dong. U bru nga maya ya se, ma. Le bai le, lai u nga le. Le dong le, u bynnu skhet pha kthang mynsiem u pait kam ni. Lai na u nga lai. Lada u bru hi u pha maya pha nong, ap dong khana pha. Love never die. Ong ki. Ymtoh never die mo. Love never fail ong ki. I maya, ymtoh fail ki. Tangwa lada fail ki, ymtoh hi maya. Ho pha u tu bru da ya maya pha u. Tæ ym em kreh kam tæ maya, ymtoh i maya neibhah. I maya, ymtoh fail ki tæ. Tæ nga ya nga tæ le, lai na u nga. Mem kam de dari, enough tæ enough. Rimi i pon pu em der ki, krum sang nga de lak bo, bo sien. This the Rimi sñiawthooh ya nga. Pha mut pha jan wa sñiawthooh o ya pha, khlem ki daw. Syndet syndet hi e, suba si e pha nga. Than ho tæ bichni pha ya nga. Jingskhiat. Hawa chi paralok toh ya klam sñiawthooh nong. Khlem ya klam sñiawthooh tæ. Pha mut pha du katwon hot ane bynta yong pha he. Du katwon miet ya mo ane bynta yong pha. Ym kheiñ kor pha ki kini ki um khmat ki dep kai na nga. Ngam sñiaw kwah de man paralok wa pha. Ban u yoh paralok kam pha rong pha u im semen. Im man paralok u ni slap nga sñiaw slap le ka u paralok best friend ha yong nga. Tæ pha jngai yo na nga tæ dam na nga pan map. Ha map hi ai pha na ai tangwa. Tangwa man biang ka u jok mji de de lok chukor ai pha nga. Chika tu jok sneng jok klam jok khana ai pha jok ong ai pha. Pha u ngam jok hol si i wala de em i won i won i bakla le yo map yo klam sñiawthooh i. Em kam yo support i wi wi man i kam chipa yu han pa ya. I por u jok support ai pha ym kmur i pha tang man da chem jingeh da nga kwah support o. Ym jok bin pha yarap ya nga. Da yo yo yung sem yong phi le he ba hi e. Tæ man ki por u jok ot ai pha ong u jngai u rei chnong yong i. Wa em i cha chnong kyndong. Dem ni tæ kwah u sah sa sor ka bei u pa yong nga tangwa. Ym yoh bisa wan u sah yung wai ka ro man u hai duk hai duk. Than ba ya pha wan ym tæ pha ong ya nga tang chicken tæ le. Wan sah wa i nong. Yow e pha ka tæ tkut ne. Le ne yow e pha i tai ne. Ym em hi wet ba sah yung sem phi ka tæ le ym bna pha kai tæ. Lada ym em pli u me ban chap han pia. Thoh si pha nga de bynta yong oi. Manda de u yam miet sngi ne bynta yong pha. Dem ni tæ. Dem ni tæ. Dang tæ wan ka wang manda de u yap tæ wan pan map pha nga. Mji de pha map skhet skhet bai. Talem yoh kyntin hi de kulam ni pha de wi. Bai ngam ne re u sa u slap ba de man u paralok. Yong nga le pha sa sa u hi tu tang pha. Khor sang ko. Tam ri mi to, katu khor patel. Yo kura mo pyn este. Yong nga hi bakla. Lai cha yung yo ka le. Tip to mi ban chap se wan. Sñiaw si sang o. Tip se wan na la mi ban chap. Phone phone na ri chipil. Ka la ma de ka nga. Bakla yo nai. Jingskher khunai ka, ka paralok ka yong nga, nga nam khunai ka. Kru man de yam. Kam de yong nga yam. Le chang am ye de ka mat, le chang a khor sang oi krum sa ka sa no. E tang e man e man ye lang paralok. E dang bha im ka sa man yo so ko lai ko wan lai ka yo luti ka bru. Manda ong ka la chi wan chi wan le em paralok dang yo luti ka. Em, man e ba chai tu. Em, na sui da ka da ong e da map e ka tang bi ne de man paralok ka. Te te e, ngai jan bo e bla yong nga. Te ko chai tu. Pyrkhat ka yong ko bru. Cha ba ya me slap. Ni ni mi ban chap de sap de sap de sap de miet de miet de miet ka slap le mrang de ko. U hiar ni ka slap sem em bru de wala ke u kio ko ko bai. Madam ni ka slap u hiar na te em bru bai se o pani rap o. Bla ka rat pha bru se bla de miet ni so je. So je de bla ya u. Yo yo o yo pan wa ki rap ya nga ya de bo se yung ka saw ita. De man ka do man de bo yo se yung ka saw ita. Ni se bla ya rap, ni se bla. Se me don hi se bla ya rap. De mi rap de mi mpan no ya rap de he ni. Ni se bla. Kam nga de ni. Ish ka, krup sa ka man bru, tang ka yarap le, um ji ai ki bru em kam ching yarap. Ish. Kong, kong, le yam phi kong. Hem, to mi ban chap utu. Ha, to hi mi ban chap. Mi ban chap, nga phone chi phone om, ya phone han ba ya. Nga um ka phone jan dem cha network de ko. Ina na i phi o kam ni pa slap. Le o, i ba khai o kam ni. Mi ban chap, mi ban chap. Te pe oi le ong ma, le ong me ban chap kam ni. Nga le chem o te pia ma o pathan ni ong yo rap chir u ne. Pai ngam te sap de u le kamon kamon le ngam em pisa de u bo te yung u le. Siang bha sa kong i rap ya nga please. Nga bru do do em sker o tang si bha te ka em pisa ko phone em o. Phone le si ka nga zan dot kan ko slap to. Siang bha kong i rap pisa nga. Please yo le bo yo bukar yo le bo te yung yong o please. Please kong kyrpad phi dim sen sñiaw rit. Da tu krep khi wan phi ngai won won pha krep phi le krep yo tang yo pisa sa us u bukri u la li bo pli mi ban chap si yung yong o. Please. Mi ban chap le phi. Mem kam na u pan yarap phi ngai mi ban chap de yarap ba hi chwa. Mi ban chap to bru nga ya chan tam prathai ni. Bru man le bru bha tam man bru ni bha kong mi ban chap. Nga kani ya mane to de bynta yong oi. Leu da mo. Oi pisa o li po phi o phi. Kiri o mi ban chap.